Emngcwabeni engigadele umuntu ophethe isihlahla, ngifuna umnake into azobe eyikhuluma, uyobe efakaza leli vesi. Lo muntu obephethe isihlahla lomlahla nkosi, uyomuzwa efika ethi, "Mina umfowenu, awu, ngisisholani kade siphila, ngisengisho ngisisholani manje kade siphila ola lonke, imina umfowenu." Imoto ke mfethu lesingena kuyona, itende mfethu lesingena kulo. Why these details? Ish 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 ish. Unginakele nje lowo muntu loyo uma uba naleli vesi engqondweni ukuthi konje abafileyo, lithe iBhayibheli, abasazi lutho. Unginakele lowo muntu loyo, inkonzo isiphumile, ivaliwe, kodwa dingeka lo muntu eye eyomtshela ethi, "Inkonzo isiphumile, inkonzo iphumile, inkonzo ikwakho mfethu la." Umtshela ngisho ikwakhe. Shuthi impela singavumelana ukuthi iqinisile izwi malithi abafileyo abasazi. Ngisho ungizalile, uma ngikholelwa kulezo zinto, fanele mangifika ngithi, "Mina indodana yakho." Ngichazele. I have to give details. Ngicela uqhubeke usifundele. Ngicela ungifundela leli elilandelayo because yilona kakhulu eliveza ukuthi why singangeni la ekukhonzeni abaphansi. It's very much important leli azolifunda. Yes. Uthando lwabo. Libala into eziwu3, lithi uthando lwabo, nokuzonda kwabo, ukuzonda kwabo, nomhawu wabo umhawu wabo. Sekuphelile. Abafethu, shuthi abathandi, abazondi, abanamhawu. Shuthi esithi akukho engizokwenza ukuze bengithande. Akukho engakwenzi ukuze bengizonde. Abazondi, abathandi. Eish. Eish. No, this scripture is very much important. Akukho ukuthi ngiyoshaya mhlawumbe inkomo eziwu-20 engithi ayibachazekile-ke. Eish. Abathandi, uthando luphelile. Akukho engizothi angisakwenza, isho ukuthi hey, manje kuzongibhedela. Abazondi. Can you read one more time, abasibom, this scripture? Uthando lwabo, Uthando lwabo, ukuzonda kwabo, nomhawu wabo, umhawu wabo sekuphelile. Sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Amen. Baphumule, as I've said ekuqaleni kwami, baphumule la umuntu alindele khona usuku lokukhala kwecilongo, ukubuya kwenkosi, sibheke sonke ekuhlulelweni. Njengamanje abazondi, abathandi, abanaso isawo. Akukho engathi hey, manje kuzongibhedela, kuzophetha ngempela ke manje, kuzophetha ngempela ke, abazondi. Scripture kahle, biblical. Abazondi. Eish. Ingefane ngishaye indidle esiphithi, abathandi.